Ya, nih gorengan talas seperti ini. Ini aku mau bercamping di sekitar sini di hutan pinus ya. Ini aku cuma bawa playset aja, terlalu banyak barang. Aku cuma bawa playset. Aku mau bikin tenda di sini aja ya, sekitar sini aja. Ini aku mau bikin pasak. Karena aku lupa bawa pasak, jadi ini bikin pasak dulu. Ini aku pasang pasak satu lagi. Ini udah dua ya.
Aduh, ini tinggi banget ini. Aku bisa nggak ya? Terus pohonnya juga terlalu besar. Kayaknya. Ini sudah aku lingkarkan karetnya ya ke pohon. Ini aku mau ikat. Nah, ikat. Ini sudah aku ikat. Tinggal pasang-pasang yang satu lagi. Nah, pasak lagi ya. Pasang-pasak lagi. Biar bagus tendanya. Pasang-pasak lagi biar bagus tendanya. Tendanya udah jadi nih guys, tapi aku capek banget, mau istirahat dulu. Tendanya udah jadi, udah nyaman banget bagi aku, udah nyaman banget ini ya. Yang sebelah sini bisa kita naik turunkan. Kalau malam hari kita bongkar pasaknya bisa diturunkan ya. Karena ini masih siang hari jadi boleh dibuka lagi nih buat hawa. Nah nih karena aku udah capek banget bikin tenda, aku mau istirahat dulu. Oke. Tapi masih mentah. Ini namanya ubi talas. Umbi talas ini sebenarnya di sini banyak, sekitar sini banyak sekali umbi talas ya. Tapi aku bawa aja lah dari rumah agar langsung, karena aku udah lapar banget. Kalau nyari kesana aku
takutnya laparnya perutnya itu loh yang udah keroncongan. Aku mau bikin ini, mau tak goreng buat nanti aku makan. Ini aku mau masak dengan peralatan yang sangat sederhana karena aku lupa bawa kompor. Jadi aku masak pakai tisu sama minyak sayur ya, atau minyak goreng. Ini sangat praktis banget. Aku bawa perlengkapan masaknya itu sederhana aja ya, nggak yang mewah-mewah, sederhana aja, bawa dari rumah. Nah, ini kompor ajaibku. Aku cuma bawa ini aja. Ini minyak, bukan madu ya, ini minyak. Ini tisu sama minyak goreng. Itu kompor ajaibku. Tapi aku mau ini kupas dulu ya. Sebelum kompornya dinyalakan, aku mau kupas ini dulu. Ini makanan yang sangat simpel tapi mengenyangkan ya. Ini aku mau potong-potong umbi talasnya. Masukin bumbunya. Uh. Ini aku bolak-balik umbi talasnya yang cepat matang. Ini kompor ajaibnya nyalanya sangat sempurna ya. Nah, kalau kita camping tuh nggak usah bingung kalau kita nggak bawa kompor. Selagi masih ada kayu, ada pohon gitu ya, nggak usah bingung. Pergunakan apa yang ada di alam. Ini matang.
Ini talesnya udah matang, garing banget. Cocok. Aku udah lapar banget. Aku makan dulu ya. Bismillah. Nah rasanya. Enak banget. Aku udah lapar sekali. Aduh. Rasanya enak, garing. Ini pulen nih guys, jadi udah enak banget. Tadi udah kasih aku bumbu penyedap rasa, jadi enak banget. Alamnya indah banget, sejuk lagi. Udah cocok makannya pakai ini. Pulen, garing, gurih. Ini aku udah lapar, panas-panas aku makan. Terus makannya nih, gorengan talas seperti ini.